Da ni'n ceisio annog disgyblion i barchu cerdd fel pwnc yn yr ysgol a fel gweithgaredd tu allan i'r ysgol. Wrth gwrs, da ni'n trio annog nhw i gysidro dilyn cwrs tygau mewn cerddoriaeth. Da ni eisiau iddyn nhw sylweddoli bod yna arfaudd allan yna mewn cerddoriaeth iddyn nhw yn y dyfodol a bod y llwybrau yna iddyn nhw. Dydy yn aml iawn, dydy nhw, y disgyblion, na'r rhieni, na'r ysgolion yn ymwybodol o'r llwybrau sydd ar gael ar i stepan drws nhw fel petai. A dim y diwrnod fel hyn yn bwysig i gyfnod allweddol tri fedri di cychwyn meddwl am ei dyfodol. Da chi'n gwybod bod cerddoriaeth yn rhywbeth mawr yng Nghymru achos bod gennym ni gymaint o gantorion da falle. Ond da chi rioed di wastad meddwl yn union fatha pa mor dda ydy'r cyfleoedd a bod nhw mor lleol i ni lle. Ac oedd o'n lyflu gwybod fatha, ar ôl dwi'n newydd ddewis cerdd tygau blwyddyn yma, newydd ddechrau arni. A mae'n neis gallu gwybod lle mae hwnna'n gallu mynd â fi mewn bywyd neu mewn gyrfa lle. Dydy o'n boring caneuon, maen nhw fatha upbeat, a ti'n mynd gael yn bod ohonno nhw pan ti'n chwarae, felly mae'n neis. Mae'n hwyl iawn, dwi wedi mwynhau fynd i'r gwahanol stations a dysgu am cerddoriaeth a careers yn cerddoriaeth. Dwi'n licio ysgrifennu ar sticky notes a'r rhoi ar y wal. Dwi'n mwynhau weld yr stodinau fatha'r gitar fan'na wedyn sioio mynd i weld anthem. Hynna oedd o dau hoff beth i'r penyn de. Dwi'n caru music, mae'n bywyd fi. Ac dwi eisiau gweithio mewn music pan dwi'n hyn. A mae'n wedi bod yn profiad da i fi jyst cael idea a beth dwi eisiau gwneud pan dwi'n hyn. Mae'n pwysig iawn i weld rwan bod mae'n gymaint o pobl ifanc sydd eisiau ystyried cerddoriaeth. Eto i dangos y borth anthem i nhw, jyst i roi push bach i nhw yn yr cyfeiriad iawn. O'n i'n meddwl mae'n gwych. There's so much to keep tabs on in terms of like where you go to take your career to the next level. So that's what we're there for, is to put that support in place. Dwi'n meddwl watched Alicia Scott, oedd hi'n dda iawn. Mae'n teimlo fatha bod gynnu ni mantais i gymharu â bobl sydd heb pethau fel am o'r agos. Os ydych chi'n meddwl am 20 mlynedd yn ôl, os ydych chi ddim efo'r tech mor dda, os ydych chi eisiau gwneud tygau cerdd. Ond dwi'n teimlo bod o di fatha datblygu yn rili da. Dwi ddim yn hau'r opportunity dod ma a gweld gyda'r pobl gwahanol sy'n mewn music a cael diwrnod da iawn. Dwi wedi hoffi weld 4 pobl o BBC siarad am eu career nhw. I ddechrau ni'n gweithio efo pob fatha Eliza Doolittle, Marcus Feely o Westlife, Griff Rhys. A mwy ddiweddar dwi'n gweithio efo Jamiroquai, Steve Winwood, Take That, blwyddyn yma. Mae'n byd wych, mae'n pwysig bod pobl o Gogledd Cymru a o Ynys Môn a Gwynedd yn gallu teimlo bod nhw'n cael wneud y jobs yma hefyd. You don't have to be a superstar musician to have a job in the music field. There's so many avenues as well. Like I said, if you don't ask, you don't get. So os ti eisiau cael work experience neu os ti eisiau gwybod mae job yna yn edrych yn cool, just gofyn, achos mae pobl eisiau rhannu. Pan nes i adael ysgol bore yma, o'n i'm yn gwybod dim byd am tygau a dwi'n meddwl am o dewis cerdd fel un o dewisiadau tygau fi.